Ütüyükünün enkündü isteyiciler bit, onunla karayiciler bit. Cebi gün bir hikap seti bit bu ağayak konukta hatta tığihilin üyelerin küle beleten mite. Onun sivastan bir bu cahtalları ınıran bıtı kaysi ve de çöpçülü liyicar. Dönün ınıran bıtı oltu tuğla kapsiti yapıt çoğlan ottan. Bu oğunu iyi çiva pruhun tarihi yapıt. Bu seyinden bu çatı canı sergeni tığa kaysi ve de kaydak sihir yakka hübün tuğunan tığa sirin üyelere, cahtallara, beylerin sanalarını et yaktıra. Cevanda kim nakil olur olur için. Manna börtte sılgı hıbıta kaçakta mıda pitnesi terilte zati yakınik bilge dire ulyanı Степановна Семенова, он на бытарилте бед браха Светлана Владимировна Васильева каленолороллар, он на том горнайтан, ферма Лиханова один, бахна кайстева бахлага Вера Петровна Лиханова бетнен каленолорор. Де бута кайстева туберта кайстева та тугунан директорна нехебе кебеле ацыл, гы, сюхуйтите, улахан кайстева. Остан бо горнайтан калбе бахна кайстева, месыл гындан директорнар, ону тахна ты кайстевым продукциятын переработкалыр, астыр, юллюр, сүрінден әт, оныттан бігеттан ұчылы дегарастушы және тәбетті отонтон, жарас отонтон оңырын әғетті кені бәйтін көпсәнтін істек кет, түң оңырын отонтон арас отон бүліс бұлға білден әрәр продукцияны оран тағар әрәбет. Оныттан бігеттан қайшты бәтігер ұлақанның тұқта баппы бұлы жәнібін үксін бұ оғану ете. Ты кайсты ватыгар, ты хилин үләһет яттылар туған алақтыры, ол туынан кәпсет яқпыт. Оты дикки 0-0-6-16, оты дикки 11-6-16, онларыйын кәпсет яқы тықтын сәп. Үте күнілер. Үте күн. Деті әтілді бітін күрдік, білгенуттан бәйгі күрутіне тәбітте. Ты кайсты ватыгар, үләлейір жан ақсана ағыйыр, онны үләлейін бағалақ жан тон аччаны хелдерди ордук иччадаттын тарихи бик жасетте биенеттин бир тухан үлүлиси жалларды жебу иччаты би кайдак угу жок бутун себе гетен тухан алах кетинне ким сагалды үлүлиси палын отон мен билген санавынан болгон отон кайсыва конечно хатта састагы телбек угуна баран билген бу хахарин иччата онна Олох тохтору тирек бюага тирек болаларын тохгарытын үтчаттар бүтэн итен тахарар бүтэр улахан вопрос бар тоға дейті қына боланы үтчат фермаға үлілі келен бағар бат бейі қайсы бүтэр үтін дегенен қамнас үйай төлінер оны үтін маннык гэни котоннор бот улхан комплекс благостройный барда типовой механизированный комплекстер дахбыт ага онтон буллана олда боллар хим бир хайдагара мен кетен кырдыкпына билген бу састагы түлләре мин бәйми өлән нәхтер мин күрдүктер кете кайсы долларын эһенерләр дробиллар кыйбат боланерләр Ол гынан баран оғылыру, халгы иетер, күхтара хоқ, олыбыра тыға асуатыгар сұстываттар. Онытан бары білебет, онлық балығыне барын. Оны мен көрдіқ бұна әте, әлбәқ оғылы ақтыр деребіне ағайық болбадықтар, әлбәқтар. Оғы пасубиеттігар, оғыны иетеге, олырыр иелер әлбәқтар, кенлер болағына. Bu ülelebetler, olanı görüntün elbek oğulaktır, oğu kaçtakiler, şühi itibetler, onun atılı hanahan olur olur. Bu olur, kulubura min hana var, onca hıl. Onca hılından bu olur ulatıktır. Onu kimi görünür, kanına öğrenenler, ülağa öğrenenler, bu kinler, bege türüktak boluktarın sana atak buna ıdırıkta tabın. Потому что o skola bətin oluğundan olurur, agra skola da bollar. Kinlerge bollağına ulaqan propaganda ton kendiki biremelerge ıhtan ereller gınan baran uje koytağın bar bu pıhlaq ülağa Тегерігер үлелер жонныру улахан пропагандалағын, сырдатағын соқ бұғылақ. Онына бұрын, бұ бәе оңғыран тағарыр продукция қачысты онайын, оны дұрубыға тоғылағын, чөйдік бұғары қынады бұғылақ, оғылырғы етеге, оны дұрубай тұрқтақ,
чырылықтақ болаларғар туғары олақан системнай школаны, десаты, оны производствоны ғыты бірке, оны молодеж администрацияны ғыты бірке қайдары үлі барын нады бағылақ дияны бұн. Күддіктағыны те, от қараққаттың қолауыр білген бігеті сударыстваттан, сударыства үйдам көмілі әрде. Қаннык та болын, қорат та болын, тегері де болын, кинайдетер ұлаққан те үйбі қатчыны көрір, барат түнін сәсіәні вопростары сайыннара сатыр, сайыннарар сатыр да болады, сайыннарар дек қанады олла әдіннікке де. Ол түмігері те пасуубия да көрір, оныттан сеттерін те оғылар қайдары бір әттіні чүгей, ікі сәттіні ола көддіқ оғы үләттен та еті көстер болла әдіннікке де. О, ия, қаяндағын оғытын етектәқтен, үліға. Самый главный уляй тихта. Ведь ты джеджен тутан каван кордерен. И не дик был лайн. Анну га, анну. Вере Петровна тохтен и тинне. Эн оғыларын қай дақтар и тинне. И тинне төрөппіт сыйана алыс улахан дияны бұд. Бәбет қолы бұр бұдына нәрі көйен көрдер аркақтақ бұд. Айылған таптыр бұдынан, айылға жар бұдын сөбілер бұдынан, нон тұғы ғынар бұдынан батығынар ажамыд бәбет қолы бұр бұдынан. Қолы бұр бұдынан мен төрөппіттерімді қаға істуатын үлі Мамам үйетін тұқары бірігәдір, ұны күрі артақпына білі, кенді күтір батығамын қотанғы тиемен әлбәк планеркаларға, әлбәк күхіл мұндыққа еңе. Көрін істен күхіл мұндыққа дәжі кергеті әнігінден туары бұны журналларға ренді бі толар сорбын өйдейбін. Бабамын күтір сайыны бұға батыға жаман отта амастан тайылғаны таптырғы олап бұтым, тұл атам барамын әме бәем. Бәм сол бұнан түй өрәқтінен, үнінден тұқын тұры өлігеті болан олардақ, олар ұғы жіп бұтым әме, баңы өлі әбітім ағылсыл. Ол дүнер производство өлі әбітім, ұнтан білеген еті, оғыны әме айқаға сығандырыққа, нада дейін бары семьянан, әме түрете тұспа бар олынна. Тұға еменні айқаға деке бар бағына қағасты бол бұл бұтығар. Оны тұспа бары семьянан бірге әдігі бұттен. Толкуйттан кәлбидәді. Потому что папа бұд бәйім кәргенім дәліні бойшы кәті, бәйім баңғалар өретім, үлелер өретім. Өші ол оғылар бұдыттың тәйін бара қаттың? Да, оғылар бұдыттың тәйін бара ғызбық бұд олақ. Оны олған ол бұдетті ембелейп болан жеғылар оқтур, қанда да кемді кеніне үлелеп бәтті, қаяват Онтан токуйдамы қайдағы дәнте токуға кәлбеппет. Бәрі білге, но папа бұд ол дәлінді бөлшікті да жән айылқа, біз бұлы даңа айылқа баран қалар еді. Ол ұны токуйдантын мен бәмеме бастан өлі бітті, осынан өлі бітті ұрайын барамын бизнес план, еңіз ұрайынан жарықтан айтып бітім. Бәм бәбі компьютері тұтан баран олары рәдім оғыларым. Бәлірі жалар еді. Бәлірі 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 жалар еді. Тоққа дағыны хайына ба білі. Бәлі мәйдәмі рәбір күрдік тоқтан мамай маңы хұрую, оны хұрую. Күрдік кәтеге түстен. Нәрі тіндік қаддағары мамен болан қалар ұсыпта. Онтан тұл бәрче бары бағынай болар әйіп біттемін, айылқаға барар әйіп бітті, папа бұд айылқаны өбілі, бәм әме бұз болымда айылқаға бара хатып бұд. Онтан қаймыншы давай бағыны қағасты болу қайын. Оны білі жылға қан қаябынан бағыны қағасты ассоциация тұғар әні үлелі керен қал бұдым. Оны әжімін бағыны күтірі де айылқаға серге оққа үлелерлер бұла пастаянны. Нар өрі көті әжелер настырайын елақтар үші бай, кейі кәпсетімді, нар мұны кәпсетілерінен істен ұмсыраған бұла. Оға нағын жөй білі, біз бағаған ағын нар тария әжелер әді кәпсетілеріне, кендері ұнтын. Бидді айылқаға барамын тұнна тұйға жүппіт, бағына қайсты жүппіт, ұлысы ғиға неке фарафтарға ғылды тауыппіт, оны үші бәді ол бағына қайсты аға бағылығы олар. Тағама үші бұл әді бейі қаманлық дір. Айылқауы бар, тұнар тұмыт бар, тұнар алғымыт бар, сөйі біт аспыт бәбітігер бар, оны кейеға тұғақ мантан ордық жолынады нейден. Күддік Оны төбөбір нар үтінді керен қалбыда, оның нар оны төкөйді ғыджар болан қалбыдым, оны төкергеменен көпсет әбет, оны күрдік тағанын жәмелі әме қайда қына бұды, жоғына жа масығына бұдың олар тамыд, ұлған масығынан ұлан мұд, әме ұлған солғада қабытту, әбетер үтіндік бағына қағасты болан мұд тәрінен бара бұдту жәмелі төкөйді ауып Жабыр представляйды арай, маңы ұлған байы вол бала ақын, тұлықта ақын. Айынды ғыджағын үші айды дейбін. Ота үшіге яған, үйрағын үйрер дұ дейбін. Үшіге айдейді бұрысты. Антан бұлағына арай представляйды, сөбілен бұл тұр хергер арай, маңы басылғылар, базал ақын, жел ақын, өзбақ байы сылғыл ақын, қараған көрір. Қайдағы айды дейбін. Оның сүрағын,
да кыджык олохонну кэбитин ыртык манды жүрөн калбита жа всё чагна аны баана касса болот он сетте халлактан теримик ой талла кайы он сетте халлактан мен сил кос поддержка ты ол на баарынан барамыт мен сил коска гараңга кытып бит на сылгы бола кайсты бола бит ден ол онтан ала ди оголор кайдалынылар үйрүй баба бу нутул самала үйрөндөр билдер болбай хан баара теримик о кыбыр тор түбүктөр баалар дот оголор гор да оло оло сыгагы мыппендер тарып билгенде кайдактаны токуй дабапбыт Мен те улахан ол бүдүгар көрсөтүп атынан ар биле үйөрөр көтөр деп хасар дай бүгүн камна барабыт мамалын барабынды папалын барабынды аны тиен үлөгө үйөрөнөр деп биле бу хырыга баа якын таата барандар ба базаларга күрөлөрүн тен тең келдилер ого мүчө байдык аны сүгэнден маннык сердия катырык тыра биттер мен те үйөрөн көтөн папата видео астына калдык деп тутта үйөрөнөр тутта үйөрөнөр булага ии да таган атта ода касаге эрда калагы кетти олар все улак улатын үйдөрүн төйдөрүн тутан улатыры ити ише булдай отта хеге де кайшты бар ии чарти олар бүтүгөр бар уокт сүйөт атта калакка оголор гор отта мен оголо төөт оголоокпун бем Улахан агам бала тоқылалыр. Мисной сыққа. Бәйбетін кітті болмай. Бәйбетін кітті өлелер. Икі олып тұрманы көріп қалалыр. Супандыр. Тәйбеттер де. Оқыдан бірім оға қалдықта қалды. Түйет оғаттан бірім оға. Қырға мұз қолы оғды. Олға хүдді әрді? Олға хүдді әрді. Олға түрі оғаттан қотанғы бәйбін кітті баты әрді. Оның тәвістенгі хүдді әрді. Үтіндігер хұрттағына боғон сұстар болды, кетте қайшты болды, ол көріңіттен болды, тақ болды. Кемірі сұлғыға бар, кемірі қотонға бар, арас жарыққа бар тігер бар болды, бұлққа, халққа, девікке, айылға тігер бар болды. Бізде білден тұрыр ән жарық кетті, оны қас бейді кеге бартын бәлін жарығынан көрін оғытын сұйыра тіқті, тақ құрды көлді, оны бұлды. Ты хайсты бит үлі жидет жамула. Ота атын жа қайда болуқтыр? Атын әйгілі әйтті? Отын әтергетілі атын әйгіға әбіхәт бары ты хайсы тігір үлі лехтақтар жам болба. Так болуға дейіп. Главное, оғо ети тігір оғо айылғатын, оны дөйдетін өбілер болуқтар. Оны кені қаяндағыны натуральный ағылығы. Бұ именно бұ бәйі Үйрен яқтақ, онына тарды яқтақ. Главное. Не жаңыңын ұчығыны, онына үлені, қайда бағар үлені көйір кейіп олықтақ қолы бұры. Оны бұлында тұғы ерігер олыр болығына, кені бәді еттері сөйіленері бұдан ұрды қолы бұры. Бәді еттен сөйітін уатан бәді едәліленері бұдан ұрды. Кені беге тұрықтақ болыр. Кені қайдақтағыны, қанықтағыны кризиске кені құттыр бұд болыр. Оның кені болғаны әтергетілі сөйігілілер ке, бірі әтергетілі стресс дәбәт та болыр болы. Сөйігілерін күтті ғыджар, сылғыларын күтті ғыджар, кені болғаны беге тұрықтақ, бөғі ханалақ болыр, қан барыр, сүрді ханалақ болыр. Оның болғаны отын атын әке құлығыры техника түгерген барыр болықтарына барылар болады. Мен құлығыры бір құлығықпын, Сергейден кені болғаны Росгвардияға үлілер кірірді аттан кені хоғытығығы болам мен бәтін көміске тәрібін көміскен әрігерді демен оны әркейлі болықтағын ең спортқа аспытым. Кені білейін мастер спортта Россия по боксу. Оны әкі олақ, сендер бүт таққалылар бияқа. Да, сендер бүт қайы болақтар. Аға, оны тәй өреті хаты бүт. Оғынан барын ұттан бия қолыр бүт сендер бүт натуральный ағылғынан ағылғын. Қораттың кәлір болақтар. Бәбіт әппетінен, бәбіт сөгі бітінен, бәбіт арғы бүтінен ағыта бұт оғылыр бүт. Манна қорат жонлыра Олар төрім сұйықтар болды. Сайын өттігер атырттарын, сақалы тұйыннан. Қолы бір оңдық бар бұты олар атын оғылар кәлелдері түйетті. Қырады оғылар дей. Қайдара олар иян сақалы тұйыннақ оғылар кәләтшілер дейінді. Дәремін аға, мен хана бар бұлығына көрік қолыр ұрығы. Хайдыдыттан дәремін аға олар ұрығы сайдыды бұдан ұрдық болар. Кені білері көрірі, оны бұрын қамсанлары физически дағыны. Оның бұлығына қайдақтаны көрікі төтістені ақатырын ұғыл ұғыр ұғыт ұғыр бұдан
тепличные условия олороготтан будан хайдылах болар. Оны будан тухтах физически дыруба йогу болар. Онын була мяна бар эти хала дойдубу талаячылары даганы үкшүлере тэхриттен төрттэхтер. Потому что кинлер толкуйдулары даганы онна биле айылгага сибеге салгынга айтал хэджибуттары даганы тухалыр дияны. Онын була на олору үлага веретертен олох төрпіттер күттанымықтыр нады. Это юридик так было, было было то тебе сам не видти, урод сапкос колкоса, жандар тонусылар да, жандар ты блин, айди вот еще и бетти газ, вот кидде бартигар, а на благоустройство кидде делер битигар, еще и бетти, бирет ты надан котдак, а рай бери сам не бит, биту я сам бартигар, мускиллери да, махайты ите калан албыт урут Аллах биле әвәл әтеп итте булдыр калан калбыт тогара ди дикте бу батакта ди бир итне айтыгар кисәтте кайдар самый кияктыр ди кар күрдүйде мас кайтан ди оны найлаһи булута ите бар таки ягайдар ди бар ди ите не калбыта биллер хәпке главное ите күне суулусага тагастакына урут улусага тобус толрого болар ите футболдан хоккейдан билген ба улусса чумпо бай оголор улук такыбаттар диеттен бүкпаттар оголдо оголлар курдуктар интернет дәлгәнне деп сөйләттер мин күрдем буны оннуга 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 аллах талаан оннуга сүрәр көтөр огагы ябыта агы ябы дите бер тахай дину тарбах бакынан барын кайда кейдик синер үтүрүп татаан эретенте кенге кайда болап дейди бу улап тоолор оолор кайда болар иде ол хинданы би бу теманы кепсет оолор аны булана оскола кайда ди осколага булганы бу адарионна оолор балдар хеп ол оолор жайлалар олимпиаданна эгининен хеп хайнаралар олок чуть ли ученый степен на джон докладын гитагар курдуктар хеп оолор кырдактардан онтон средний холобра борустой үрегалы мат оголор болланы калан алалар вообще хатан да урыба болалар итне холобра басап көрүдө кына осколону бүтөр бүт оголор он ошибкалак болалар бу тоя да кана болганда кинлери уже кимде жарыктанмат именно бу класска агая кадырына огону ылалар стимул ден бар уштарлар да олор бу ижайлар арасында олимпиадаларына негинен онтон борустой оголор хепте наоборот мяна бар борустой жонтон борустой ойдого оголортон ордук келинерге фанат үскен такынчы бәбинен аттемин потому что мен осколага жан олок үрөнөр бөбүлөп аттем айылга барып биле улаханаңы булагана биги сайлыктарынын нуру деревняга бийте сүйү да гыда калбат билингенге дилы бары сайлыгынын нуру онун бине мия укучак жан аластага деп онна биле күн үрүнө кирер битер билмениктер бүн гытта маннык ту хурар этибит беле бу аны күн ана астак кык бит жан ынырктык актан такабыт кулабыра алас бутун онун булагана ти ол аласка үескемит мен племянниктерим бар сетилях жандар колобура мен колобура тогу соготтон хеттебит барбыт онтон боллагана бехет лишник болбуттара онна баран бир братым боллагана ти художники туга союз художников россии кирбите онун боллагана бары туз тузбай кагыл лиетелер үкшүлөр учуталар конечно мен балтыбынан Марта Степановна ти бүлүү улуугар олор кени лин иккен ти кайсыты үрөк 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 бетер биппит кени мен ти кайсыты лиетебита билген кени эми отличник Әлбәх заслугаларда оны білуге олар. Күндікті аныте оғыну ететтен болды. Хамы күлабына ол болар болды. Дебарында де. Оғыну қайдақ олағы көрігі үйретті. Дебарды кене ұлатырғар туақ болады. Аны білем бейтін әте компьютерді ол бейдіңдер де. Интернет сол бейді. Бұ телефон керегі түрсеті тататаліне контроль ден қаяты. Түріпеттер оғыларын тұстырғар бардың бұғара ғыджалар, қайыдалар. Түрігі күттәде. Да, доверие түті күтчен қалы бұқаны қаған кәләң қанына бардың. Урукта оның суа қаддағына біле бейқа түріпеттер бүт күні бұға бәбет олар ауыт. Честа доверие айдылар бұлағын.
Тропитер пекалехтарды бе хеп етне сүгем бит эмне жете агыл эбетен бардын 40 битнан оңробут бардын билем не бит ол эте ме огого ме кырат дагыстан да бери айдан баран бетин башка ылды жана ме бара бит. Жеп күндө иштешер бир көрөчөр бир билин кыл газ токту бул габар бит. Өстөгүлү түйкүнүнөн күндү иштечилер, бит көрөчүлер, бит бүгүн кип накелен олорлорун билеңдер боллакка. Бөрттө каха истибаза техни бригадира Ульяна Степановна Семенова. Онда бүтөрүлтө ветеринарный Браха Светлана Владимировна Васильева. Ону тахнан горнайттан бахана каха истиба салаятчыта Вера Петровна Лиханова келен олорлор. Бүгүн кеп сетибиттен 2 түймө 32 06 16 32 11 16 не бергелиен кеп сетигитти кытынчап. Билим бу ити кидде сеп истерин бидди. Истебит алу. Итекүнен. Итекүнен. Бракоп итекүнен бу студия келен олорлор. Я мамалар ден отто олок күндү болду. Мама жактарлар ден. Мен олок доябын. Мен эме бу Тоом без пятизм, мим мамам улатым нарбата. Ага мерджа сегиттен көрену бялбата. Оны соотох жақтар ете бейтіне бәбейден. Онын етеге кепсегит барыт олох, олох, олох шепке кепсегит. Те жақтарлар етеген боле. Те жақтарлар етеген ото самый күтаны құсловия әлдебет болдақтар. Себе ген Степановна етте де он күчаққа тоқты. Мен мұндыраққа Степановна, мен бүте ән алаңын тайларына. Еш өскәбет кейін. Вырепсат дендерге. Оның болды бұл тоқты мен әтәрі гіне бұн. Те әлдіңдері те киргетті киргет болды. Мен ұнық бұд бейма. А практически те жақталылар, практически жақталылар. Одиноких матерей те сколько вот, посчитайте одиноких. Келгені оқылатындары жақталылар. Бей барды без отшовшен әте. Бұдыр алтонсырда қатетті онымен без отшовшен айыз кәріп бетбей. Мамалар бұт өлінді. Бір дер кейді оқ. Партилер бит, орок апария бит, орок сиригит бит, орок манна. Онун жактарлар орок. Мен эчерин бу, мен торе президент болдор бу, не законодатель болдор бу. Я холок пособие мы берем. За отваги и мужество, за воспитание сына дим. Орок. Орок манна уйнерен таар. Жактар оби уйнерен таар ден орок. Орок эти подвиг, орок эти героизм. Жактар оби уйнерен таар ден орок. Орок эти подвиг, орок эти героизм. Жактар бухту бут мандык тохту бут онлук болбата олох маамада биз отчёпчен деген бар он мен яхалык бу низкий поклон олох атак буну тубуктан турун яхы благодарность кына он оны маамам саны маам тогон көрүп бүтө бийтни ин растык олох өлдү өлдү бийтни бир таар бута онун тиби хекеп сиргит олох точный олох мен инне гынарын он эти маамаларга олох низкий поклон он олох патриоттар кете самый маама он кимде олох Валерий Иванович курутын эриер бек активна кыттачып болла. Оны самый сепке белетен атырды. Кене алатын тоқ дейді. Кетік таны ия орулы олыс улаққан болла. Оны етереден бол басақ бол. Осынан бүтін сударысты ба тұтылғын қарден. Байыннары ғаден. Онына тұп бейеті қайыстыпыды. Оны тұғы сирі республика бітті бар. Эге бүтүгүн жакталлары ийелер орулгу толусулаккан. Онун бу үйөрөк атын кайдар көддөккө бардыганы сенила болду. Олорго бүтүгүн кайсылыс тон кохан деп батага биттен түмүк келат. Бу итин эмес деп бит. Алло. Алло итин бер. Элди бат. Тоора бу станды те. Сеп мен мандык тема бүтүн рыйдасы улардан жеккаду. Токка кирен. Кола бор хеттен ого ичите де ичите ичите бидди. Аны тро ми кай ибете. Бу эбе ягат үлагатын кайдак сыналы кете. Кола самый яраккан үлө те кайсты бата дилдер. Те кайсты салата дилдер. Окло бо ну бо батак болла дигенен. Кеше бүл үлө те барты чүй болла дигенен. Ди. Олтору Светлана тағылы бәті бүйініне үйтін істәмей қасыр. Жоны үйтетті түрген бұл вақты. Істәбет, алло! Алло, істәбет! Ите бұстан алыр, туыры адамма бұлла. Садаммат. Жәрі Светлана Владимировна. Үләң тоқ жән сыйлылды кезі. Мен үлеметтін біле тұқтақ, результаттақ ем болан біле интересіне.
Тимиктер дахтер. Тимиктер дах. Биле ыридана эмтеннагыны үтөрөр. Семелата кына оголонор. Аны биле результаты бар. Ол эн биле кетеген. Кетен көрүү, кай. Аны биле келин актары ине калатылар же. Олор болганы биле бекелим аптар кан туй баттар. Отоот актарыга жарты, отоот актарыга жарты. Ырыларын халбах. Онтон теми яснайдар бол. Отан эне фолмогор дерди. Адаптированный местный породанный. Улак так сөйлөр бул лати. Анна билемнер бит. Местный актар бутун тоталдар бихе курдук. Гене фонго керек так бит. Отан сыйынын кайда үдагар те ишвей детинди. Олор гына калды. Олор гына олор. Оголорум аттан бийин батылжа улап отоголор боллади. Кыралар атта. Үй согон биле икки хастагыр үйлөгө кирип битим, ан бастан үлөм телеатнигинен агалабды. 3-4 жыл телеатнигинен үлөлө битим. Онтон ити икки тынчал талыптан асиминаторунан үлөлөтүм. Күнбүн аңгылат асиминаторунан үлөлгөйбүн. Онтон ити бу хаскыттан аны ветеринар үлөтүн туттардылар. Ветеринарны специалист бит тийбет иттен. Мен специалистка тең деп тура бит. Дөңкәлбәт. Ин сылайтын, ого бага ветеринар бага үрәгә ветеринар инде. Итоголар канны баралар иген. Мен бу вопрос бар. Вата те бите үрәк тәлектәрен китте мандың ирәне бик кәсә тәчи бит. Онны хәттүм бер генә талбыт иделәрен үле лиһи җаллар җәтәләр. Анты бе кырата хокымнастак бит. Ин аяк бутер лабыт. Но тогда ракан не хитя ведь тюле. Ты хайст, вот ты не дир, так что на ким калия. Дигна тон не было тапки. Ханнык ты дене шо биле атаны. Туох болад болад. Иде барты гарахан болад. Дигна барты гарахан. Игер кирдакан от тюрна татақы. Туох учуй болад. Ты хайст, вот ты гар сағылынан организованы лиле атаканы ырахана хо. Ырахана хо. Дигна. Онна интересны дағаны. Онна итинна дигна фанаттар надалар. Биле этергетлы характеру мая хиджер багалак түгөрэ ханганы киллерер багалак эдер чаттарна адалар кулугура. Эми тандан келеп. Эми тигеде. Ола ата бу иччатын кини краддаттан бу идени идеге сөбүлән улатарын ады болот болмайды. Отчу түгөрэ ретиндик кини келер болмайды. Ола ата бихе кассоо отиндик итен оголору тиндик улатындыры канады. Тэйдин жона барон нуктагына. Бидин үксүлөрө сүйлөк тырастактынын кем нуллатэлдерин оголорун. Колабора мен ите агыбын үсүллакка шүбөй үсүстө кехекелдим ди. Онна келем барамын айыка маны группа отделенияга группа людей, онна группа животных. Оны эн халайыктакын. Эн уже хүрбе үс саскыттан халаячы болаган. Уже эн бен халаян бен токуйдан бун сөйлөрү кайдак дробой гана ийтерге, кайда продукцияларга, бул эттер канна кимнин кайдак үлөлөктөрүн, ким хатан үлөлөрүн, ким хатабатын, оны уже эн организованно үлөлөн керем барат. Онан болганы бу затехни күлөтөген организатор ди. Онан онан бу колобура Бу идени механа бар болгана кайыктырнады. Сөбүлөктөрнады болор. Үшөйди кырдатылынады бу иде. Мен бу мана бар бу иде кайдагара интереге ок болонер экендикине жанды. Тети тоонусулдардан кайдар хаям бар. Улахан ите холобура кете кайсы аларга бу верете за техника өрнө айтам ди. Хама сөпкө гынар кин. Правильно пути. Онто могоро кайсы аларга за техника инден хоо. Кендер болгана тынак Бу Светлана Владимировна холобура чемоданы руктай жанканы бар бородыны местный бородыны иден төрөтөн таарынчы. Холобура беканары эт направление тигер идеригиндак бүтчи мандык товарны нактар бүтүн белоголовая казахская ди. Кайда курду комолай аллака эт мөңүрө сөйлөр төрөн келбиттере бии комогордар бүтүттан. Грифор. Ки кайдак барар ийден. Арбекти нэ кара комол. Да. Онда баран токтори пиппити биле. Галштиннары. Просто онтон ата господ бар билеген хепти. Кейттен үрдүк. Келер боло үрдүк уңуктактар. Галштиннар үт каннактар. Уны хырдыктар ди. Кол бир кан итин тирене бота ки бете хыжжаны өскетен тар. Бу голокко оны кеп секанады болай. Сен би колу хүннүк рыхыт кудук бетин айымнытын орантак. Да да да. Оно интересно, как было, Владимир. Вот ты мне репетировал, Владимир. Мне бы не хай,
әттің де специалистер оқтырды, ұтығы қайысты бұл специалистер оқтырды. Оты бұл бағаны қайысты баға кені барта қатықтақ, кені зәті қыны бұл оқты, кені ветеринар бұл оқты, кені экономист бұл оқты, өсі юрист бұл оқты. Де қайда жаған алды? Барыта барды, барыта бір кей ағама. Үйі сүрдігі өрақпар өрін әдзамын. Бастакі өрақпен тоғын тоғысылақы ағатуыны ұқтылға егіз қады. Технологы бітер бідім. Антой бұдан ағы сыл әрдөл өлі әбідім, өрақпен бітер әттағыны. Антан әме юридическайға өрәмедім. Оны ұрысыл қозбаңы керемен экономист әбідім. Экономист, самоучка, главный экономист болудым. Кредит берерді салағы өлі әбідім онда. Антан әті бағына қағасты болан барамын Жәнерам мен патребінесін затехник қоқ, қайдақта затехник білейті қоқ, қайдақтағыны көйен қағайыстығын көтіғар қоқ бұн демін тол көйге көлбінем. Тағы тақы кімлері, если высокопродуктивна, үшіге төлігі бүт, сылғылары етекпен бағара болықпен, тұғынан ағатықпен білектәкпен, если қоқодуған маналығын білектәкпен, отым меға питательнай полностью питательнаһын берер духуохту дем билектәкпин. Та бу хаҗат тәкпина за техния ден ти человечествону тутан олар наука булды ди. Если вот человечество кигли мәннәк үҗе качестволак ахна нахаба тагына кайда олар угай. Кайда та дору бетин каяба тахын питание самый туга була. Ма питание бит бия бу септән келәр. Бу сеп битен Карастан чөйде оңордак бутна сылгыбут нахпут аягынан киирен Бізге әт болан бі организмді кейірен, бартан ұқ циклическе барат рухтақ болуға деп атты. Ол ең ол оны қалғын ға қаянда нада біттемін еті өрен әдемін бұл бітер әқтақ пін. Диплонна бі, оны қодуғам отын ағаламын деп бүгін анализға еңді бағатын. Қатып партайын. Қауқа көріян өрінер болан деп. Тұрсаңа технологиялары қая батақ бітіна, біл батақ бітіна көйен сайдыға тақсылапы бұла. Производство бар, даған әме білеген саған технологиялары ағал батақ бітіна, нар кәдән көр батақ бітіна, аңды өдіні көтірі тәңе қамса батақ бітіна. Қайдақ тағаны ол ұрқылу өйді білінен көйен олар бақ біт. Олеген постоянна мұны өрені әдеққынады. Постоянна хатабыт жоннор қайда хатабыт тіркенлер туғы мұттары бейгіттен ұраты ден, нар өретен кәтен көрі әдеққынады онына кенлерден әйтен. Та үтса тардыға қынады өйе. Онна, главное, бұ ән ескеттен іті өребін дегенде. Іті хамы сөп. Мен ұрыт әдір әжен әме өрердім. Бұ мен дойды бар, бәем дойды бар. Хамай надалақ ідіға әдені табы бұттан өрердім. Онна, бұ айылға бір кабинетка ду, бір школаға ду қаттыран олар бұққы. Бұ нәрі, бұ жоны күті тәңге бұ айлыққа көхен, бұ сөйілері өрен айылға айжар бұттан наға өрердім. Онна, бұ именно бұ хамай ұрыққан ұрыққан дем болуды. Сложнай. Бұл сөйіні күтті өлі ереген сложнай болайын бір. Әліқа әлбәк проблемалары бұл араған өлілері тоқтығын мүріт аған қолы бұра көхі, тақсы, чекорочы, кісті кейін. Онына өлілі хеджер бұтта наға өрі. Жон орты тұғыр жонны күтті өлілі хеджер күтті наға өрер әтім. Әдір хеджен өрер әтім. Оның жа өрер, оның жа бағалақ специалистер кәлелері болды. Оны бұл мен Бұл Светлана Владимировнаны қолыбыра амбастан керген оғылынан баран олардағына диететтен ұламын. Диететтен ұлы асминатор болдын. Бұл білеген бәвін өретер кейі болынлары. Тәнің специалист болар болар. Специалист. Ұлақан специалист болды қолыбыра. Бұл кені кластар әпті. Бұл Светлана Владимировна, Надежда Серафимовна, әме асминатор. Татьяна Ильина, кім Виссарионовна, главный бухгалтер бұд. Онна кеметей, Алексей Иванов, тұрақтарыз, иті барта бір кластар. Онна баран Слепсоп, Петя болағана тұтуғылы лидер, әме кәнізавокка. Иті бір, аға, бір поколение олыр, бір клас олыр. Шөп айды кәлен бары тәвістен өлі лидер. Кәттікті аныды. Ете хияқа ұлаққан қағайсты бар болан болды әді. Отты ғорнайға әтелінік қолығыр күргі өмінен кәлі барды. Те қағайсты бар дегар.
күргөмөнөн келген династиялар, фермерская династиялар. Династиялар. Эхи улахан кайсы болох булай жон келектеринде бир кайта. Аа, тебеге быйыл ханга хагалап өттөндөр бут. Антан булган айтатын бебелектерге айты Магараска Ефремовтар династиялары баалар. Аа, мага, например, Данила Петр Петрович так баалар. Бес көлүгөр деп Петров Алексей Алексеевич так династиялары баалар. Тасында кайсы болот деген. Аймал улуунан так. Улуунан элдер. Улуунан эле. Кылагынан таксы бар. Кылагынан таксы. Кылагынан таксы биги берем бит огаларда. Онну курдук. А, онну курдук. Ата биги көлүен абет оннуктар аха баалар. Хастатор олор. Ана классиктерим аха бебелек колор олор тааттым. Мен тааттыбын. Ону тааттага олор ачылар ты кахайстыбатынан тыынан олор ачылар баалар. Онун эре жерктен алар. Начеде урут. Бигеттон тогусуллакка бүтөрөр бүтөр школа производство в Устье Марне. Кылагынан бары олатыр бы трактору сылгы кыргыттар даярка. Кылагынан бары ягыскага бер хаки биппит. Гимназияны бүтөр биппит 12 кыз, онтан 5 кыз тоха ки биппит. Ягыскага ки биппит үрөнө бары. Ким агрономга, ким технологка, ким Тетеруп кем болар бала. Блин, ни кабети кайтар этилер гитан кабе битеди, во битеди. Кызлат дейтін қайдақтағаны да қайдағы біте олдар. Жәп, білейін бұты бұл, мен бір тоқтолғы бар арылыр ауызша. Күндіс тәшірбе білейін қылғас тоқтолғы бар еқпіл, оның бейті үйіз түйім аққа дұлыттын кәтәйін. Оныттан телефон немелдер өсі бейдеті бін, осы декке 00616, осы декке 11616 дейінлерген бейік әпсетивитегер күттіқтын сөп. Күнді көрәтшілер бет, тұн бұ үйіз түйім әқпеті үріптен әбет білінің еті кейдің нұқыр үйдәм бейі қағып. Істебет алу! Алу! Дәрі? Дұраба! Yani şu bananımın kadarı 32 yılda adı kılmışsın, kadarı onu hala kendime. Onun bununla televizyonu, nazarı, demokrasi, ona uçuyordu. Televizyonu bitti, kalıpmışken, bileyim demokrasiye ikinci bir şeyler danı, ona kadar da yok. Televizyonu da yok bunlar yakalarda. Onun bununla doktorun, hanımın onunla acıya kadar güneci kurduğu. Жондар болуана биле туак кубаты берчи болон бахар болон туактара трудовой деген жүзакаамаябыоно үлелер үлелесби күндүк саныйбын одан соң си хама эппетте ханниктаана академик ханниктаана ушуну ишин эппет урок смена поколений болла бу билген Унагы турагына көн үчүн мен испек поколение терети бу. Да. Мына турагы тахына ол көн мен жүрүп нерсе болган деп. Ол балалар гумандык тохтары жинлик гөнөгөттө общениени бу телевизордан эбакты үйгө гана бай. Мен жок делай время по тех частям, ну жок пословица сала. Бирмесе кыраны Otur kuruk öyle nerede? Yine bunu çekiyorum aslında. Gülenka etmek bileyim mi? Daha bunlar uzak kırsa tatım bileyim mi? Bire. Kolabalı televizyonu buldu, radyo buldu. Şehit. Bir de yapalım. Bana bunu dedi. Кеттик таны бу малас кирәвенте шапка билетәте бу келәне һәр көлүне кайдар кине кайда тутта капта олорурттан да көрдөккө Құтталлаға ұсты, кейіндік сендер әркем тәлінер әрден. Үнағы күйені баққа, күйен үйті ахабат кей үйескен әрдеді, сөп кәтер әрдегені. Хөбілгенді болуыда кәлір өтті өндің бұл бөді. Итін нәған атайты әріңір, істебет алу. Алло, дұрау аларың. Дұрау ба. Сердәк құпыру Үлелер условиялар айтынан, кемінен кентте қырата болар. Ол бапыруға тоғысылар сұлатыр басылар. Сәп, әсі бейлі істебет. Алло!
Алло. Да. Истебите, ха? Ойыт. Тегіме радио, да? Да. Мәңа Аллахтан көбірі-көбірі-көбірі-көбірі көбірі көбірі Сәп. Сейді күтталар ашылары еттен. Меліңі көлбені мен әттуан салақы егін сағаддым. Меліңін оны осколаттан етін тағария, жасаттан етін тағария қанады, өліғасы көрін ден. Деді, мен әтер әкейім оларды тұру-тұруға ден осколаттан ұлан беспеттері. Оны де ұлақшыя бұл тұру-тұруға бар бұл оқта, оғыл оғы өрін яқты әқтебін, оны оқты оғыл өлі оқта, оғы өрін яқты әқтен политика бар. Тәді бұл үйгаттан да өйтден өнер әті тұру-тұруға келдеділер. Инне эти басты кеппит инне кытта чоровыны белетен этте эже упустикынны бут койда атывыт дия. Мене мен не дену тарык татавы. Олар бут улага хастыбаттар, сыяга хастыбаттар, хайтақты кайан тахар баппыт, бидде күндер өлі хоғылы. Бадды боллана манна тугасна хелекке туақ бар. Ипы Өнен жарықтанар. Ол көдден бестігін көні төзілші, өдің үлігетігер. Үлігеттері көйен тұрбаттар. Бидді жүбілі оғылаға ұнықы қайатшы тоға келей. Білінгі о өйәне ата психологуе толығатын. Күрін үлігін әлбағы бұяқынады ген панякиялы ақтыр бары. Еті төрдіттен олар ері болылар да ол ұлақтына ғарақан кәмге кәлі бөк бұхыла. Сәп, Эти, бу, я, барата бир туа из кохана усейти валлади на колабурунди. Колабур бу камнас үлгір словия пенсия карата. Эти барата тут этон жонно чуахаппатте. Этерди. У Гаврил Гаврилович амия этіні тарайды. Оғаныттан, десаттан, оғуяныттан, осколатты етен тары қанады. Отто сөпеде, тұру-тұруғын келдері қанады. Үлілетті, ұрыт барата ди. Кыргыттар ийинен жарыктан алдылар, олаттар арас тутта капта үйөрүнөлдөр түгүлдү кетеди. Жетин нахнагатын этиңере Ирмалас кирамын санатын эметин. Аа, жетинде этебинде. Бегас жара. Аныгы та кырже кити бе баана кахасты предпринимательдер болак бит. Ти баана кахасты да сүйүү ийтигер сылгытыгар бебит бизнес курду көрөм бит бизнес план оңосто мут тегени дохопудун бебит оңосто бут. Антан ти пенсия бит кырата жана та кырдык ти бар сол пенсия бит үрдүгө бите боллар жан бага ханалак бут аны тогосо государство ылынан эме турорса оңорора бите боллар бет болуте антан эдер чатты биле саңа технология же бикадлы билин если болор гылык ты хайсты терлор боллак бадына кырдык чуга хактырага дияны бит ол эми була саңалы технологияны куттамакка киллерин хек канада чтобы бли краны үлелен элбега оңорор условия бит эме бебит оңстуктак бит дияны бит продуктивна спутин үрдетен эти ше аныгылы аппараттары дойна аппараттары киллерен аныгылы котомдору тутан чаны бизнес курду көрөннөр үлебит кырдык чапчеке үчүгө привлекательный дияны бизнес курду көрөннөр Ты хайсты это олы котан өреден болу, там бизнес болу. Кахаккаттан тутан олары бұл, кахаккаттан бұл қайы хиджабын жа ұрут не дейлер әді бейі, осқолаға берінер әді. Әді құхағанды көрін әрі, ұна қамия әді, ұна құтанға құтырғын әрі бар әді. Анта биле ону кудук ону куттанамын бага үл он каябатан болуучу көйдү көрөнөмүн үйөрө кар болом барамын баңы ылас кедеере олорун эремен турамын фермерди баран калбыдым антан ону аныгылы кортан кыжы стиль жизни оңостомун биле ийим үйөрөрүн батыхамын бардагам жанына кии бээте мынык билиңи биремага саңа технология багата бар информация багата бар ол ону батыха жаннар те сороор Тоқты ханыбын. Истерін көн көрбәттері болу дейханыбын. Бәлерін оларын әрі истерін. Бәлі истерін сұрақтарын ота қаннан омайары еден. Очоғына оны батыстақтан тұғы қағайсы өтерді бөлі бой жарық көті еқтерін өп бұла мандық көддіндерді. Ену бұл информацияны маннал бағат өлілдер, маннал бағат өлілдер деп әккәрі. Бұл бәйін іскен баға ханағын әккәретенген тиенгін онына дұқуыткен бәйін төхі бағарар оңыстағын бұл. Қамнас кірата дейілдер. Дейтчөрден 5 түнче жылтын, бір ортта қамнас де төхеді сүйістен тақсы бетін ехін сүрінден жан тұн бі ғаналықты оныр ағалды бұл әкте. Әге тәрілт әті қолы, ол қан тәрілтті бұл әйені. Әме чөрден алтау омылы дей. Аха, оны күрдік. Дегінен
Мен ул әйттер мен әр бәгәләләр, конечно. Орын таһарлар. Орын таһарлардан беһан алты он тәнчен алалар. Оны кемтен бары итәктерен сеп. Тәгәрәгә ичүә. Аһа, ичүә огны бирен ул качыны оңрын субсидия качыта, оны бирен биле әт туттыры субсидия качыта, үт качыта калам бүтте. Онтон моны әт туттыры потыга дылы бе директор бит Александр Васильевич сата булдын алыр бут. Кени сүрен көтен жондорун бир да ый кой таппакка ый 15 жылга деген эбет катыкмас бүтөр. Любой ситуация, кени онтон заём дылын чөп, каян деп огынман жоңга камнан төлүш. Каян төлүнүктө. Окон. Оннуга. Де бир битирүн айтылар кетен кайын бере эттиң деп билген калабыр. Технологиян килдер яккан ада дине та. Чоколабыр хин улаккан кайсты болду. Технологиялар дуу. Кире. Ото холобур. Ото холобур, технология кирернен, ото беги без отходной хагасвага кубулидут, холобур үйт астыр сыхтардах бит, онын онтан така продукцияны онын тарабыт, холобур туору гутта халан, онтан мясной убойны сыхтах бит, мясной болагана кыгыннары сайынлары үлелетен бит мясной продукцияны этнен бартынан короче жарктанабыт, а так үс гэнни котомутыр технология тон благостройный бле туалетта душта условия та барм бар он волана технологи чана те тсэнин ген бар огна барын өс айды хнада дегенди бу толу биле хнада катчы олу этергетле билигин итчаттар бит келеллергер беги билем болук бутунады бу те хергер элбек огулак ылдыр олур улатыктырыжы оны технология бу технологиялар же сайтылар котонгунларга үлелектерин ада вакиллер. Ондан беге аны ситерен котрон берек битен ада. Үссе дагыны беге сиппетага элбек боллага ди. Тон курутунда сайтта турар болна ди. Тин кийде турар болна ди. Айт. Колу менен кыр кайсы вакиллер тон. Бери петровна саңа технология туу. Кил, аха, ти производство бар келлер ады бут, как раз бу кийлер да. Кийлер. Ага, золотая осень барамын саңа оборудование бағыты көрен келдім. Ага, бәбетгер хапта құчуя саңалы технологияларды сайды дүйірді. Қытайға оңыралар оборудованияларын саңа әрі көрен мен производителі күтірі тұрғырсамы мен баға астылан үйретін де мен кәпсетемін бұл кәлдер ал ноябр ұй бүтүйтігер үңірігіні тұттым. Саңа технология үйеріне бар әрі олырығыд. Баға баға ма бетті қолы бұрыды. Саңа технология әхі көрдігіт, әхі бағар ағыт. Жоңды тұқ құтына лағыты екен. Көмек әрді бүт. Көмір әк бағар. Сударысты ба дейді? Да, сударысты ба көмек әдігер. Мен селқоспы теке көрі бүт. Сударысты бәрі көмелі әрі көрі көрі тәпчекетек онна та саңа тоғы продукцияны государствоға жоңға күду анне түйіп бұлағады. Дегенетін хасып кәттегді. Үшуай сұрдық, рас құтыңға үтчет барын үлелі етеген тибағын адады. Аны оны келдеріге үйіп қатчын адады. Аны ол үйіп қатчы государство бәрі көрір болады. Кені бір жететтен оның көрді оғынары ол сүтейлілер көқтанар болады. Өтчетігер, онны тұхынан әме үбіләхін бар болуында Туора қайыққаны бен қайыстыға туғытта келдерді қынан тұнжымын қамнаста бақ болар. Оның көрі болар болады. Оның көрі тия. Не, дақытын әттіқпіне мен ана бар, олық барды экономияттан тұтылықтақты. Оның бұланы мен бұ азы экономики осқолаға келдерелдері болар. Бұ именно оны бұ әлбі қоғылақты болдың иелерге, ағаларға экономиканы, темейіне бұ экономиканы хатан тұғаналарғар күрағыз курстары дұу, елі бәтір тұқтары дұу келдерелдері болар, өйретелдері болар қолы бұра. Хатан қатшыларын тұғаммат әдір үтчат семия болына елбәқтір. Қолы бұра мәңна бір оғым күрердіғана қоғыта қоғыден атақта патам мен семейіне біз жәп бұтын аған қамнаған маңдық, мен қамнаған маңдық әт тұттардақ бұны батша. Оның бұлағына компьютер құлы бұры ұлабытты ол бапытты, бастан туғыл ұйықтақ бұтын ең кепсетер етім. Оның кепсет ектерін нады. Бұлағын қамады. Қатшы қантан кәлерін оғы
билектер. Оны үйрәтергә бу бәгәһәнгә школа колоры төрпе полагычалар булады. Тохтагына хайды да охтыр бу. Самый төрдә тәмәтән нәһәтләр дуди ова ага йөрне. Оны бие школага хайды дип китеннәр. Экономика чагын килдер кабар. Именно бюджеты именно хатчы хантан келәрен, хатчыны бизнес ин, начало азы бизнес ин үйрәтәхнәдә дип. Бастан якергәнгә. Оны билен ого оскула тиякта. Оскула мети бар булыкта. Ондагы те ого хуяннарга тиеди. Да, именно. Очо боголор улатылдырга те хайсты төдөстү батар дин. Кине олого көрө йөрүн якта. Кантан катчы келген, умрун таарыр ду. Иле билеттер кантан ара катчы билем катчыны улар ду. Оны бартын үйдөктөк була о. Именно кайдак тугунда гана кине катчыланыр. Очо кайда колурур иген. Төсөнала, бу машина төсөнала, бу компьютер тө, бу телефон төсөнала. Бу хлеб күнә, хлеб сахар. Катчы кантан келер өчөгө. Иген атын бар ди. Күнгө кас. Онду келди. Онда да бу бирибет битенерен унуттум. Күтүгәр поставлюан Степанов тагы кылгастык. Отон тух теханыбын. Мин тегергер олорор жоннор жоллактар теханыбын. Онан булганда мин бу эбем агыттан. Эбем кылыбыра сери биремәтегер ипи тоглары алтыгы огыты агыгынуттан таккыбыт. Агын билен агынтан такам такаллар кылыбыра. Хастактар. Онан булганда Оғын атаң етейінады. Дұрубай ғына етерге дұрубай асынады. Бері Петровна, қылғастық, олық қылғастық. Бұл ана түсетікі, оға үйінді семья сайдығыдығар, ие оруылан аға күйістіғақ дегені бұн. Потому что ие же кәргенін егер әйгетін оңырар. Қолабырыта біле тағыттан тоқтан күйгірін кейдіғана, же ене аған астырайынде бар, отыр кемеді қарай батардағаны нұқылар етер. Ол ем біле мамаларға үстімік күтін көрінде. Бар кетігер.